ديالو ديال باش نخدمو به. دابا كنستعملو هاد ال tableau، pas plus، غير هاد الطابلو هذا. في ال réseau حدنا 128، donc 8 bits. اي membre فيه 8 bits في ال réseau، ماشي pas plus. Donc هادشي غادي نمسحوه لان المثال هذا غادي يبقى، هذا ولا غادي نخدمو عليه. Donc في l'énoncé شنو عندنا؟ عندنا 192 في l'IP ولا في الماسك؟ لا، تعطيوني ال masque. ال masque. ال masque 255. ها 248، بزاف. Donc tout le travail se fait au niveau du masque. Il ne faut pas toucher l'adresse IP. C'est-à-dire, l'adresse IP tranquille, on travaille juste sur le masque. Il faut le convertir كله en binaire. Donc, غادي نحولوه كله ل binaire. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، point واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، سبعة، ثمانية. Le terme 255 فيه كله des un. ال tableau إلا عمرت هذا، درت la somme ديال هادو، تعطيني 255. دابا نشوفوا 248. سمعتها بشويش؟ Oui sir. 255، 255، إذا درت la somme ديال هادو كاملين يعطيني 255. Donc 255 فيه 1 1، فيه 8 ديال contient 8 1. C'est bon. Donc 240 قلنا حولناها قبيله، donc غادي يعطينا 5 ديال les 1، 1، 2، 3، 4، 5، 1، 2، 3، point 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. Attention, le 0, c'est lorsque je le convertis en binaire, ça donne 8 bits. Donc chaque octet ici, chaque octet, chaque nombre est adressé sur 8 bits. Donc le 0 devient 8 0, c'est-à-dire 8 bits. C'est bon, en binaire, c'est 8 bits. Maintenant, comment je vais diviser? Donc j'utilise la méthode en haut, je vais utiliser la méthode en haut. La partie identificateur réseau contient un multiple de 8. Ça, c'est un multiple de 8. 8, 1 plus 8, 1, ça donne 16. 16. Donc, on a dit 16 bits. La partie identificateur réseau, il y a 16 bits. Comme ça. يبقى لي 1، 2، 3، 4، 5. هذا la partie identificateur H. Et sous réseau. Sous réseau. Sous réseau شحال فيها؟ فيها 5 bits. ماشي 4. لا، 5 انا. انت مشيت غلط، معليش، ماشي مشكل. بغيت نقول خمسة كده. La partie hôte اللي هي machine، le reste اللي هما des zéros كلهم نحسبوهم. Attention، ماشي ناخذ 4 1 ونخليو 1 مع les machines، non. Donc il faut pas les éléments. Donc seulement les zéros. Donc 0 شحال عندي l'identificateur hôte؟ 11. 11، 11 bits. خصني la somme ديالهم كلهم شحال تعطيني؟ 32. Donc 11 plus 5، 16. 16. 16 plus 16، 32. 32. C'est bon. Donc هذا هو le vrai travail se fait au niveau du masque. Maintenant la question 1, ça serait simple. La question 1, calculer le nombre de sous-réseaux. Nombre, oui, sous-réseau. Nombre sous-réseau est égal 2 à la puissance le nombre de bits de l'identificateur sous-réseau. Combien contient l'identificateur sous-réseau de bits? 5. 5. Donc ça serait 2 à la puissance 5 qui est égal 32. 32. اللي ما عارفش هادو، ceux qui ne savent pas هنا 32، c'est 2 à la puissance 0، de la puissance 1، de la puissance 2، de la puissance 4، de la 8، de la puissance، oui، لا، 0، 1، 2، 3، 3، نقصت واحد، شوفوا، 4 de la puissance 5. Donc de la puissance 5, c'est 32. De la puissance 6 et de la puissance 7. Il faut s'arrêter là. Le tableau binaire, décimal binaire, le réseau ne dépasse pas le tableau. Donc il ne faut pas ajouter 512, 256, etc. Non. Mais ne me fiche plus que 255. 256 ما كايناش في ال réseau, donc ça n'existe pas. Donc 32 quoi? 32 bits. Sous réseau. Attention. Sous réseau. Question 2. قلنا في question 2. Nombre de machines. عطيني لا. لا. Donner l'adresse. L'adresse. L'adresse du sous-réseau de De 1 à premier à 5. Donc le premier jusqu'au cinquième. Donc, premier sous-réseau. غادي نجي l'identificateur. Premier, ça veut dire 1. C'est 0, 0, 0 0 0 1. Ça serait comme ça, 0, 0 0 0 1. وكم هنا zéro. La partie haute, je vais la poser. واحد جوج ثلاثة point واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة سبعة ثمانية. هذا ce n'est que zéro en décimal. هذا غادي نحولوه هنا بال décimal. ثلاثة ديال Huit. Zéro و un هي هو huit. 8. Donc ça serait comme ça, égal 192, 168, هو huit. 8 هو zéro. Et 0. ماشي 0 هذا 8. هذا هو الأول هذا الثاني. D'accord عادي. ما نديرش 0 هو الأول عندنا. Donc 8 عاد 0. Donc 8 عاد. Le deuxième sous-réseau 2 شنو هي هذه؟ هي 1 0. Donc غادي يكون عندي هنا 1 0. لاحظوا اني كنلعب هنا على la partie ديال sous-réseau. Je ne touche pas هاد la partie تبقى standard هي fixe. 92 162 Oui. 16. 16. Donc هنا غادي ندير 3 zéros هنا. Je complète هنا les zéros. وهاد les zéros. بقاو standard. Égal 192 168 ال un هنايا غادي يجي هنا هي 16. Le troisième sous-réseau. 3 هي 2 plus 1. غندير 1 1 2 plus 1 هي 3. Donc 1 1. ديما يكونوا عندي هنا خمسة ديال les bits toujours. ثلاثة ديال les zéros ديال l'hôte وثمانية ديال les zéros تا هما ديال l'hôte. هي 4 92 192 168 16 plus 8 شحال؟ 24. 24 0. Le quatrième sous-réseau 4 هي 1 0 0. 0 0 1 0 0. Donc 1 100. 0 0 هي 100. نزيد زوج زيروات هنا ثلاثة ديال les zéros هنا وهذا تبقى هي شحال غادي تعطيني هذه؟ 32. واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة خمسة ديال les zéros واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة تحت 32. Donc 182, 168, 32, 0. Le cinquième, 5 شنو هي؟ هي 4 plus 1. 101. 1, 101. هي 101. هنا جوج ديال les zéros هنا ثلاثة ديال les zéros. هذا يبقى le même 182 168. 40. هي 32 plus 8. 32 plus 8 هي 40. هذا سالينا. بقى لنا les 17e. ياك مورا question 17e. 17e صافي بحال قصدنا من خمسة جوج ثمانية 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 ثمانية. لا هما دابا في ال question يقدروا يطرحوا لك اي واحد يقول لك le 19e, le 30e, le 29e باش ال question انت عندك maximum 32 هو يقول لك وصل يقول لك. دابا هو عطاك غير les premiers tests اللي راك درتهم مزيان, c'est bien, ولكن كنت عارف la méthode يعطيك غير le 17e ولا 18e ولا هذا يعطيك واحد quelconque, un sous-réseau quelconque. ولكن استاذ le 17e راه في la question قلت لنا est-ce qu'il existe. Voilà, الا كانوا 16, supposons كانوا 16. هو ما يبغيش يقول لك بلي راه كاين 17 ولا ما كاين. يقول لك s'il existe، s'il existe. لا، في الاول كان كنصحاب حيت حنا ال maximum عندنا 30. لا. عندنا. انا قلت كنت بنقول في الاول n'existe pas puisque كاين في les 4 bits انا الاولانيين. نشرح لك علاش. انا اللي posé la question، انا اللي حطيت l'exercice. Les exercices sont posés comme ça من غير ديالي انا، هذا ال personnel ديالي. Les exercices بحال اللي posé انا كاينين موجودين، كيدير لك s'il existe، ما كيديروش ال calcul. انا ملي كنحط un exercice ما كنديرش les calculs، je pose l'énoncé. الا درت les calculs غادي نبقى مع l'exercice، ماش نحط l'énoncé. واش فهمتوا شنو بغيت نقول؟ غادي ندير l'exercice، غادي نبقى نخرج les exercices. الاستاذ ما كيخرجش l'exercice، كيخرج مع التلاميذ. الاستاذ اللي كفء، واش راه قال؟ الاستاذ اللي كفء، الاستاذ اللي ماشي كفء، الاستاذ اللي ماشي كفء كيخرج. كيخرجوا في الدار ويجي يحطوا لهم، يعرضوا عليهم. الاساتذة اللي كانوا يقراونا ال maths ديالها ما كانوش كانوا يخدموا، كيجي يدير الطرق ويحل exercice à l'improviste quelconque. نقول واحد، قلنا نقلوا هذا في السبوره، نقلوه، كان عاد شي ما كانش كاع الفوتوكوبي، ويبقى يخرجوا هو معنا في القيس، قلت له هو يطوع ويتاثر معنا باش يعطيك la méthode ديال التفكير ديالو. الاستاذ ملي كيخرج معاك méthodiquement، هذيك هي la méthode اللي خصك تاخذ من عند الاستاذ. اما نعرض عليك داك الشيء اللي خرجت انا، راه كيديروها اساتذة بزاف في التكوين. انا ولدي راه كيقرا في التكوين وكيجي كنقول له شنو، قال لي كتدخل الانترنت كتجبد exercice avec solution. والله ما تعطيهم exercice sans solution، تصور avec solution. دابا كيعرضوا على التلاميذ، ماشي كيمشي، هي كتمشي تقرا la solution، هي براسها ما فاهماش. صعيب. واش فهمت؟ هي براسها ما فاهماش كيفاش تخرج l'exercice، يعني اش كتمشي تقلب على اللي واجد وتحفظو وتجي تعرضو عليهم. انت الا posa لها شي واحد شي question تقول له non non non، c'est comme ça، c'est juste، c'est juste، راه مأكدة c'est juste، راه جبداتو من راه avec solution. لا انا لحقاش هنا فين كيكون الاتقان وتبتكر. انت تقدر تكون عندك deux méthodes، trois méthodes، التلاميذ يقدر هو يقول لك لا راه كاين واحد la méthode اخرى نديروها، oui مزيان نزيدو نديرو هاد la méthode. شي اللي كنا كنديرو حنا à l'époque. دابا هي اللي كتجي حافظه méthode وحده وراه عارفه la solution، تجي تحط la solution. قلت له السبب. Donc انا كنحط l'énoncé، في l'énoncé دائما كيديروا s'il existe، يقدروا يكونوا 16. علاش؟ انا راني عارف، انا ملي كنحط الاخر نقول الا خرجوا لهم 8 ولا خرجوا لهم 16 ولا خرجوا لهم 24، فهمت؟ كندير انا 17 s'il existe الا كانوا 16، supposons كانوا 16، انت غتقول لي لا كاين غير 16 16، donc هذا n'existe pas، غادير n'existe pas، هذه la réponse. انت عارف. واش فهمت؟ الا في ال question 1 خرجت le nombre de cerises ماشي 32، خرجت 16، واش le 17e cerise existe؟ لا، il existe. Voilà، هذاك الشيء علاش كيديروا في l'énoncé s'il existe. اه oui صح. ما piège ما والو، هذاك اللي كيحط l'énoncé ما كيخرجش l'énoncé، كيحط juste l'énoncé، ما عارفش هو الاجوبه. واش فهمتي؟ ولا كيبغي يدير piège. لا لا، ما كاينش piège، ما كيديروش piège، هذا هو بداتو piège، هادشي بداتو كيدوخ، عاد يزيد هو يدوخ. وقع لك piège. هذا راه بداتو piège كله. Donc هما في l'énoncé ديما كيقول لك s'il existe، هو ما عارفش ولا ما خرجش، هو حط l'énoncé. صافي فهمتو؟ انا غير كنحط un masque quelconque ونعطي l'énoncé، ما كنبقاش نقلب واش هذا غادي يخرج لي 128 ولا 32. Donc le 17e, la méthode elle est simple. Le classement 17 غادي يجي le convertir في décimal. Le décimal binaire. Donc 17 هي 16 plus 1. تجيني ساهلة، 16 plus 1 و 1 هي 17. من بعد ملي تبقاو تحاولوا lorsque vous convertissez le tableau décimal binaire, essayez de, c'est-à-dire savoir 17 égale à quoi? Est égal à 16, donc il existe 16 là, donc c'est 16 plus 1, c'est 17. Par exemple, 18. 18, c'est 16 plus 2. On va dire 1, 1, 1. 19. 19, ça serait 16. Plus Plus 3. 2 plus 2 plus 1.